Nelitum nangchopha pen nangtum vang pon ansose kurvangthu pajir-iklo. Athe jo non PSP pu a-project nelitum Lokhi Pahar, okor Lokhi Pahar pulote le parlo kalidet. Alam abang nelitum non kachetong rong kor apli pho sose la-an ahavar si pang parloji. Okor nelitum inglong ahavar det puta kali, thoi ahavar, thoi inglong si nangparlo apot. Lasi nelitum non kecheng ako alanglitum lasonsi vang ho, forest atum he, forest atum vang pen drone nangpangjarpo, ili chor-judun noi. Pi akam along atum kevang ke pulote, ne elephant survey tangho, pine tiger survey tangho pusi nangthankang. Lason nangthankang ma rongso aphan nangpalubomlo he. Nangpalubom pen non ke nelitum along abang ke non ke PSP project si nangbiji pu alam si nangpale. PSP project nangbiji pulote lake nelitum okor, nelitum inglong asor det le kesungji kali, thoi asor ta sungji. Lasi laso kechung pen ke nelitum ke un-an pen noi sitame la MLA Sir Dorsing Ronghang, lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen MP Amarsing Tisso atum aphan sitame nelitum rong aso pen inglong thoi chingrumpet pen nelitum choningrilo neli ahin pen ta. Lasi laso project abang ke nelitum ahavar, nelitum a-area pen abang ke totally mane nang cancel pivek nangji, lapen dak ke nangbiri pusi nelitum ahin pen pachinilo. Lasi ajat pen noi sitame nang cancel pivek nangji. Nelitum la rong asar hoi pen rat det pen nelitum keningje ke lalo. Anke jongsi nang cancel pi thekthe, ako vanvekji pulote nelitum ke la-an sose akangtui chesong lang angdeng. Kipu par alam lo nelitum ke case tame chedandetji, konat ma kedam nangji sitame nelitum damji klemji la, lake nelitum rat det thurpak si chesongji. Athe la pini la-anvet pura nanglangrop kechokchelo arleng kethe sar atum sitame. Mane laso cancel abang ke totally nang cancel pi, project abang nang cancel pivek nangpo. Nelitum rong asar pen choningri abang ke la-anvetlo. Neli ahin pen ke la-an si chong. Upper Japong Sino Rongphar arong. Kopi pusi nelitum iklo inte ma. Nelitum havar nangdaiklok. Nelitum havar nangdai sita, nelitum kopima chotiki chophejo sita nelitum ke thoi longle kedo ta kali. Inglong longle pen si nelitum ta kereng. Mo pen longhu gangbra ke poson thaksi dontu. CEM aphan tame, MLA sir aphan tame, CEM sir aphan tame, nelitum choningri abang lapulo. Labangso project abang ke nelitum sakuri nangpi ta nangpi ta tahai mene. Adon tin pipe mati. Bang nangchoji komatlo, Kerala, Tamil Nadu, konane Bangalore sorpin nangchoji, ho Sikkim he si bang tahai. Neli longle nang longle. Neli sopo kep puri, neli sopo ingkoi puri longle ke mati. Inut bang piji. Eta pirthe ke dak lukson po, kopilo lukson ke. Thengpi jeno robot jeno robot arong ereng i aphi ka bedi. Lasi neli kipu abang ke don tu. Kadoi aphan neli kipu laso abangso project abang ke. Bipedet nangpo abang si neli kipu, bipevek nangji pu abang si neli kipu. Neli ta neli methang ta thengchondet. Inglong nane arphek kechom-idet. Ne thengpi rong-idet. Laso alam si neli CEM sir aphan ta sorsar pu alam kali he. Ne vanpipedet te, laso ahormu nangtoipi jui te. Dorsing Ronghang aphan tame, MLA Dorsing Ronghang sir aphan tame. Labangso project abang ke nelitum aphan vang vanpipedet te. Alangli me rengchot itum rengledetpo. Pu alam nelitum ke public atum ke renglelo. Laso alam si neli ke, alang mani ke lapu-an lasi. Chati an vanve pinangpo pu alam si neli kipu. La Karbi Anglong along abang ke. Hau dong, hau dong along pon tame. Ho nane Bangalore tong, nane Bangalore tong, nane Arunachal tong ho. Oh, Nagaland ho, hai pon tame. Ke Karbi Anglong abang bibi ta sa keme ma pu don atum neli ke. Ason si kechoningri. Ke itum ke theng nanglo cho-enpo, nanglo do cho-enpo. Non ason pulo tangte. Labangso project along si kebilo pulote. Nangtheng nangne nangchong nangne pin masi nangbasi choi lake. Laso angtang masi thilappo langphlu nangne. Dala kedo unpo. Lasi neli ning dokde abang ke dahan lasi. Bang nangpulo, ayo olop jagat, olop jagat kali, laso ahormu ke. Ingdangde. 3 kilometer, laso a-project pen 3 kilometer angtang ke jada khiti dam meme tang. Te bang nangthan alam de. Neli ke klem klem nongle. Ta bang nangthan alam si neli ta kroi de lasi bibedet, bibedet bek nangpo lake. Neli lama ahin pen ke. Bi nangne. Lasi sarpimar atum la muhira ahin pen ta. Da neli ke ningje ke neli ke bi nangne pu nangtum bi bang neli kroikre. Alam ta neli ke ningje ta thekthelo lasi. Labangso project abang ilitum Karbi Anglong bi nangne, bi nangne pu alam abang neli ke. Dosi nangso ke bipo lo ke bipe ke dosi nangso thrai si ta ke bipo. Ta ra bilongle nangpo. Jati an bilongle si itum pu nangpo. Lasi neli ke alam ta ningje-olo. Alam ne lahenlo neli lam ke, lasi don atum neli lam lasi tot kode katom. Bi nangne. Abang ke chesongdun nangkokpo ke ya. Tangka pen nangtum aphan alar nang. Neli tangka nangne, sir. Tangka pen alam neli vangve. Athe nelitum ladak 1960 aphrang pensi kedo. Athe nelitum ke sar kacheso ta dak henlo, Torte Anglong non ta Torte dolang. Neli phu akai abang sar cheso kanglo. Sar cheso kangdet pen nai. Ko-an aningkan e Karbi Anglong district along thoi nangchesun thu chotlo, ako charlu thu krak lelo nelitum ke. Karbi Anglong district along le aphrangsi nelitum haladak kedo. Lapulo pulo tangte ko-an aningkan lo nelitum haladak kedo. Lamasi laso apirthe along abang neli ta che-o ingtungte ke mati hodi. Methang chek dolo, inghin dolo, thengpi thengphrang tharve jangphong dolo. Dong akhok khak asap sovet pen sitame nelitum ke neli somar, neli somar. Kapacharliji aphan, pine athengpi rong rong rang rang cho-epo, lahai pensi arphek abagan klempo, lahai pensi nelitum chojor chot, cholang chot, nempu chotiki dun pechot pechat pensi nelitum ke osomar ta pacharlibom. Ahok lo, kapacharli angdeng ta nelitum abang ke la-an le kedo ke kali, neli somar ta bang phliver apot ema, inut abang ke under matric, inut abang ke jene tene high secondary pen pass, first sem lo. Lata neli ke la arphek kecho-e, kadokave, lahai atangka chopangrum chopangbi si neli ke ho komantu ajuk mene ta pacharlibom, pacharlibom. Masi neli ke ladak pekdetlo pulo tangte bang sorkar atum nangbipikoklo pulo tangte nelitum keklem athai avelo ke di. Lamasi nelitum kepek thekthelo. Tangte, Karbi Anglong angkangpi kachepahemphu lake Karbi Anglong Autonomous Council lo di, longle phelang pen chenglo. Kalang. Si la longle phelang non nanglitum sitame longle phelang alam kilo mati. Lasi laso longle phelang la nanglitum akesung aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum pen nanglitum kachingki kachingvai pon dolo ma kedamtang apor? Kedamtang mane neli chingkidun longlelang. La-an alongle choji, la-an alongle enji pu nangpachinine. Nanglitum akesung chethan nam longlo ma? Alanglitum aphan. Mane nelitum akesung chethan abang ke lalo. Labangso adim jongsi longle lake asap sovetji kali. Adang phetanji. Apotsi pekdetlo pulo tangte lake kesung ta dopikji nelitum. Non kevangve aphrang. Laso, ale, laso aputhak nanglitum chingki kachethan dam dolo ma? Avelang. Council atum pen. Avelang. Athema, council along kachari atum punon dak, local atum sitame dolo, hadak secretary, joint secretary pen chenglo. Di MLA amat ta dolo, lasi na, dunghet ilitum ladak Howraghat MLA Dorsing Ronghang alanglitum aphan, kachingki kachethan pon lapuson dolo ma? Arnisi vang kevang. Atarik abang neli pudam thekthe hala Chapong Khorsing Kro ahem alongsi laso alomso amei padolo sitame halaso ahut sitame kachekroikre angthek si ke-ong. Neli pen chengloklo kachekroikre ke. Kadokave angton masi chekroikre labang ke. Halaso kethan ahut abang ke masapso la pump storage project pu kethe-oji kali. Lapu alam le he. Amatsi non nelitum kadokave angton amatsi tame cheden chetnang pu amatsi halaso ahut abang ke chedendun pu abisar si dolang. Non abang ke ene la bang phone along pen search noi longpo pu amatsi alongle adang thepik kacherai. Amatsi nelitum abang la-an alongle pek cheraidetlo pulo tangte isomar chot kali, non nelitum akai pen ta chothai avelo. La amatsi dak abang ke pekpedet nangpo. Neli ahin pen abang ke nangbipipedet nangpo. Kaprek kangdang amei along nelitum, nanglitum la press media ahin pen media butung kadokave atum aphanta choro parlo. Pini labangso nelitum kachingvai pon la PSP pu, pump storage power pu labangso a project aputhak nelitum lam asapso kachingvai pon do, lasi nanglitum nangchetonglo me parlo. Kurvangthu ansose media korte do-an sitame choro parlo. Si pini nelitum ahavar Longhu Longki Teron arong, neli men Rensing Teron. Si kopi apotlo ma nelitum media nangkechopha ke, nelitum ahavar along labangso pump storage project pu kebi do. Lasi kadokave nelitum la rong thong, rong ingkoi ra phli sose arat kadokave chingvaipet chingrumpet pen nelitum press media ahin aphan kehang ta lam nangpangdangpi asonte pulo, lasi la Team Karbi Anglong kachari pon kethe keding atum an sitame nelitum ahavar along nangbipipedet, dak pen nangterekpi pon phlot nangpo pusi neli ahin pen pachinilo. Lasi la MP chari pon bom Tisso sir akehai, lapente MLA sir, nelitum la local MAC, local MLA, Ronghang asangho akehai, Ronghang sir akehai, lapen CEM, Ronghang sir akehai alangliphan sitame nelitum ahavar along pen kaprek kaprek helovingving ason Karbi Anglong angtan le neli ponpi pu asonte labangso a-project ahormu dak nelitum ahavar along nangbipipedetpo pusi nanglitum aphan choningri padikrimlo. Si non neli la nelitum labangso main point abangke Longhu Longki Teron arong lo, lapente ako Tortelangso Sim Ingti arong, lapen Langparpan hola, Lokhi Pahar, Jilangso, lapu-an la Jangphong arlok, lapen Rongtukong, Rongtara, Borlangso, oi laso area angkang alongsi labangso ahormu. Lake Phuloni homosti lo. Nelitum dak Phuloni homosti. Si nelitum abangke kadokave rat chingrum ta chingrum abatai ta do-olo, lapente nelitum along nangbipipedet nangpo pusi neli ahin pen pachinilo. Kadokave la Team Karbi Anglong kethe keding CM, EM, MP, MLA sir akehai atum tame nelitum along pen nang akaprek along le papondet nang pusi choningri-iklo. Kardom. Rong ko-an lo kaporibek kene rong? Ene do-o. Nelitum anarloksi rong phli lo. Lapen dak Tortelangso rong, Upper Chapong Rongphar arong, Upper Chapong Phangcho arong, lapente lapu Langpar, kene, kene Tokbi arong. Lokhi Pahar ta dak, Tokbi arong. Monsing Tokbi arong, lapen Tortelangso Sim Ingti arong, lapen Jangphong arlok, lapen ho Jilangso tok, la-an arong. Rong arlo si labangke parlo chenlo. Te voiphit sitame dak Ronghang Sikari arong pen ta haladak havar ke-endun do, Hanboka pen ta havar ke-endun do, lapen ako ladak Sukum Tokbi arong pen ta havar ke-endun do, lahai abagan keklem, arobor ke-e, athengpi ke-e, lahai abang nangpalukson pipedet nangpo pusi neli ahin pen ta CM, EM kethe keding atum an Team Karbi Anglong sar do-an aphan ta choningri-iklo. Kardom.